Apa cai ke gambar? Gambar pahlawan. Pahlawan? Oh. Nyén ngundén? Guruné. Nyén to pahlawan, nyén to adané? Dalu, sampai kakak takonang memang jak guruné. Eh, aja anak uling Bratan oné asalné, ditu bertempur di Gintungan. Wah, amun uling Bratan, berarti né Bapak Mayor Metra adané cai, apang tawang. Bertempur to di Gintungan. Wih. Nah, dengan menggambar beliau deh, cai coba inget tekén jasa-jasa para pahlawan adané. Lah, to. Bapak ningeh tekén anaké tua-tua, maluan para pejuangé. Ada pebesené Bapak Mayor Metra terhadap para pejuang dan pemuda, maluan. Nitih pejuang dan para pemuda semuanya. Buin pidan yén saget merdeka guminé, da menanta weréhanga guminé. Isilah kemerdekaan itu dengan hal-hal yang positif. Kéto munyinné.